Baengh orn nyei laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei oc. Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv taaih zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo maaih kuv ziangh hoc aengx duqv daaih juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Mienh muoz-doic, hitv dangh mbuo hoqc bieqc naaiv Gong-Zoh Sou 28 zaang. Mienh muoz-doic, koi ziangx mbenc ziangx mbuo Ging-Sou zuov jienv oc. Gong-Zoh Sou mbuo doqc liuz 28 zaang naaiv nzengc, mienh muoz-doic, hitv deix mbuo doqc mingh da'nyeic buonv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oix bun mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng dorh jienv mbuo hoqc liuz yaac bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong liuz, bun Ziouv nyei waac zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ginv longc zuqc deix oc. Doqc sou, doqc nzaangc naaiv maaih deix doqc dorngc, doqc pioux laaix yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mienh muoz-doic meih mbuo dongh haaix dauh maaih sou meih mbuo haih doqc deix wuov, maaih ziangh hoc doqc gan jienv mingh wuov deix yaac tengx goiv zuqc oc. Maiv dungx la'kuqv mienh muoz-doic, zatv share, zatv like, zatv subscribe, zatv share camv deix bun dongh maaih deix maiv zeiz caux yie zoux guanh, caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov, mbuo share zuqc bun ninh duqv haiz, duqv maaih buonc caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv, duqv maaih buonc caux mbuo lomh nzoih juangc jienv caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac yaac bun deix Ging-Sou waac orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih zorqv duqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun ninh maaih dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc. A'hneiv haic mbuo haih duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hoqc bieqc naaiv, ih zanc mbuo hoqc bieqc Gong-Zoh Sou 28 zaang. Mienh muoz-doic muangx gaax Ging-Sou maaih haaix nyungc ndau wuov haih njaaux mbuo oc. Gong-Zoh Sou 28 zaang domh nzaangc gorngv, Baulo mbuo yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou. Naaiv se domh nzaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se dongh jomc mbuo buonv oc, jomc mbuo zaang sou oc, mienh muoz-doic, jomc mbuo yiemc sou. Mbuo hoqc liuz naaiv, naaiv dangh mbuo hoqc bieqc da'nyeic buonv oc. Gong-Zoh Sou 28 zaang da'yietv yiemc. Zuangx mienh yietc zungv duqv maengc cuotv nzengc faaux mbienx mingh. Yie mbuo cingx daaih hiuv duqv naaiv norm koiv-nzou nyei mbuox heuc Morn^ndaa. Gong-Zoh 28 zaang da'nyeic yiemc. Yiem wuov nyei buonv-deic mienh zipv yie mbuo longx haic. Duih mbiungc juangv haic, ninh mbuo ziouc buov douz bun yie mbuo nzaaux. Gong-Zoh 28 zaang da'faam yiemc. Baulo mingh lorz duqv yietc baav zaangh daaih buov douz, an wuov douh nzauc buov, jaam zuqc jorm. Maaih diuh naang-doqc yiem wuov zaangh cuotv daaih nyorqv jienv buoz. Maiv bungx guangc. Gong-Zoh 28 zaang da'feix yiemc. Buonv-deic mienh buatc naang ngaatc jienv Baulo nyei buoz sai sai wuov, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv laanh mienh gengh daix jienv mienh aqv. Yiem koiv njoux cuotv maengc daaih mv baac lungh ndau maiv bouc seng ninh. Gong-Zoh 28 zaang da'hmz yiemc. Mv baac Baulo fengx ndutv naang bieqc douh nzauc. Ninh yaac maiv benx haaix nyungc. Gong-Zoh 28 zaang da'6 yiemc. Yiem wuov nyei mienh laaic ninh haih omx fai king wuov ndau daic mv baac mangc lauh dangh nyei maiv buatc fungc. Ninh mbuo ziouc goiv waac gorngv, Naaiv laanh mienh gengh zoux dauh zienh aqv. Gong-Zoh 28 zaang da'7 yiemc. Leih wuov norm dorngx maiv nangc go, maaih wuov norm koiv-nzou nyei daauh mienh, mbuox heuc Bupli^atc nyei ndeic. Ninh zipv yie mbuo mingh yiem biauv buo hnoi yaac juang duqv longx haic. Gong-Zoh 28 zaang da'8 yiemc. Bupli^atc nyei die butv baengc sin jorm, ga'sie yaac fiex kouv nyei bueix jienv coux Baulo bieqc mingh mangc. Tengx ninh daux gaux liuz, dorh buoz maan ninh nyei sin baengc ziouc longx mi'aqv. Gong-Zoh 28 zaang da'9 yiemc. Hnangv naaiv nor zoux liuz, yiem koiv-nzou nyei butv baengc mienh yietc zungv daaih lorz Baulo. Dauh dauh ziouc zorc longx nzengc. Gong-Zoh 28 zaang da'10 yiemc. Ninh mbuo yaac taaih yie mbuo, bun camv-nyungc ga'naaiv zoux zingh nyeic. Yie mbuo oix bieqc nzangv cuotv wuov zanc, yie mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac fungx daaih an jienv nzangv. Domh nzaangc Baulo mingh taux Lomaa Zingh naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 28 zaang da'11 yiemc. Yie mbuo yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou buo hlaax nyieqc aengx bieqc nzangv mingh aqv. Wuov poux nzangv se yiem Aa^lekv^saan^nde^lie Saengv daaih yaac yiem naaiv norm koiv-nzou jiex dongh gen hnoi. Nzangv m'nqorngv diu jienv i dauh zienh nyei fangx benx sung gu'nguaaz dorn zoux jangx-hoc. Gong-Zoh 28 zaang 12 yiemc. Bieqc nzangv mingh taux Sai^laa^kiu^hitv buo hnoi wuov. Gong-Zoh 28 zaang 13 yiemc. Yiem naaic aengx mingh taux Le^yi^um Mungv. Da'nyeic hnoi maaih nziaaux yiem naamh bung maengx daaih. Nqa'haav yietc hnoi ziouc taux Mbu^ti^o^li Mungv. Gong-Zoh 28 zaang 14 yiemc. Taux wuov yie mbuo buangh zuqc deix sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo tov yie mbuo yiem yietc norm leiz-baaix wuov. Hnangv naaic yie mbuo ziouc mingh taux Lomaa Zingh. Gong-Zoh 28 zaang 15 yiemc. Yiem wuov nyei gorx-youz haiz fienx gorngv yie mbuo daaih, ninh mbuo ziouc cuotv mingh taux Apc^bi^atc Hei caux buo norm kaeqv biauv wuov deix i norm laangz zipv yie mbuo. Baulo yietv buatc naaiv deix mienh ziouc laengz zingh Tin-Hungh yaac haiz hnyouv longx haic aqv. Domh nzaangc, Baulo yiem Lomaa Zingh naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 28 zaang 16 yiemc. Yie mbuo taux Lomaa Zingh, hungh jaa sueih Baulo yiem ninh ganh nyei dorngx, mv baac maaih dauh baeng goux jienv. Gong-Zoh 28 zaang 17 yiemc. Nqa'haav buo hnoi, Baulo tov Yiutai Mienh nyei mienh gox daaih. Daaih nzoih, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, Zuangx gorx-youz aac, yie maiv zoux haaix nyungc dorngc mbuo nyei mienh, yaac maiv zoux dorngc mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Mv baac yie yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc zorqv zoux zuiz-mienh yaac zuqc jiu bun Lomaa jien. Gong-Zoh 28 zaang 18 yiemc. Ninh mbuo siemv liuz yaac maiv buatc yie dorngc haaix nyungc ziqc duqv daix ziouc oix bungx yie. Gong-Zoh 28 zaang 19 yiemc. Mv baac Yiutai Mienh nzaeng jienv, yie ziouc maiv haih fungc zoux. Yie oix zuqc tov bun Lomaa hungh dunx yie nyei sic. Mv baac maiv zeiz yie maaih haaix nyungc sic gox caux yie juangc fingx nyei mienh. Gong-Zoh 28 zaang 20 yiemc. Weic naaiv yie heuc meih mbuo daaih doix hmien gorngv, I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo zuov jienv maaih dauh daaih. Se weic ninh mbuo zuov wuov dauh yie cingx zuqc naaiv hlieqv-limc ndoh. Gong-Zoh 28 zaang 21 yiemc. Muangx nyei mienh dau, Yie mbuo maiv duqv zipv Yu^ndie Saengv nyei fienx gorngv taux meih nyei sic, yaac maiv maaih haaix dauh gorx-youz yiem wuov daaih gorngv meih zoux dorngc haaix nyungc. Gong-Zoh 28 zaang 22 yiemc. Mv baac yie mbuo oix muangx meih ganh hnamv cuotv nyei jauv, weic zuqc meih sienx wuov nyungc leiz, maiv gunv mingh taux haaix yie mbuo yaac haiz mienh daanh. Gong-Zoh 28 zaang 23 yiemc. Hnangv naaic gorngv liuz, ninh mbuo ziouc dunx hnoi. Taux ninh mbuo dunx ziangx wuov hnoi, maaih mienh gauh camv gapv zunv daaih yiem Baulo hitv nyei dorngx. Baulo ziangh hnoi zunh doz taux hmuangx longc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei sou gorngv mengh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei doz yaac kuinx ninh mbuo sienx Yesu. Gong-Zoh 28 zaang 24 yiemc. Baulo gorngv naaiv deix waac, maaih deix ziouc sienx, maaih deix maiv sienx. Gong-Zoh 28 zaang 25 yiemc. Ninh mbuo fiuv-congx jienv cuotv, maiv gaengh cuotv wuov zanc, Baulo aengx tipv waac. Ninh gorngv, Singx Lingh longc douc waac mienh, I^saa^yaa, caux mbuo nyei ong-taaix gorngv duqv horpc haic. Gong-Zoh 28 zaang 26 yiemc. I^saa^yaa gorngv, Meih oix zuqc mingh mbuox naaiv deix baeqc fingx, maiv gunv ndongc haaix muangx, meih mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, ndongc haaix mangc yaac maiv buatc. Gong-Zoh 28 zaang 27 yiemc. Weic zuqc naaiv deix mienh nyei hnyouv nzotv. Ninh mbuo zotv jienv m'normh kuotv yaac njipv jienv m'zing. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc huin nzuonx daaih lorz yie. Yie yaac oix zorc ninh mbuo. Gong-Zoh 28 zaang 28 yiemc. Baulo aengx gorngv, Hnangv naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv aqv. Tin-Hungh nyei njoux en ih zanc zunh taux fingx-fingx Janx. Janx yaac oix muangx. Gong-Zoh 28 zaang 29 yiemc. Baulo gorngv liuz naaiv deix waac, Yiutai Mienh ziouc nzaeng jienv jaax cuotv. Gong-Zoh 28 zaang 30 yiemc. Baulo yiem ninh ganh gouv daaih nyei biauv buangv i hnyangx. Haaix dauh daaih lorz ninh, ninh a'hneiv zipv. Gong-Zoh 28 zaang 31 yiemc. Ninh bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei doz, yaac zorqv Ziouv Yesu Giduc nyei jauv-louc njaaux ninh mbuo, yaac maiv maaih haaix dauh laanh jienv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, Lomaa Sou 28 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih korv nqoi mbuo hnyouv gaengh, korv nqoi mbuo m'zing, korv nqoi mbuo m'normh, korv nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic, bun mbuo maaih noic diev lomh nzoih juangc jienv. Mbuo aengx hoqc nzengc naaiv Gong-Zoh sou aqv, mienh muoz-doic. Hitv deix mbuo doqc bieqc naaiv Lomaa Sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc taux haaix bieqc hnyouv taux haaix. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng daaih jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv. Mbuo caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong liuz, bun Ziouv nyei jiex joux Ging-Sou waac zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv aqv. Bun mbuo maaih noic diev dingc hnyouv nyei Tin-Hungh nza'hmien zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, doqc sou maaih doqc peux doqc dorngc, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz ginv longc zuqc deix oc. Haaix joux doqc daaih mv mengh, doqc maiv junh, doqc maiv jauv yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz-doic mbuo guangc nyei zuiz oc. Ginv longc zuqc deix hnangv, mienh muoz-doic. Maiv zeiz gorngv yie haih cuotv daaih njaaux mienh muoz-doic yaac maiv zeiz hnangv yie gorngv wuov. Yie yaac zuqc hoqc, yaac zuqc hiuv, yaac zuqc caux Ziouv gorngv waac nyei, yaac zuqc caux Ziouv jiu tong camv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, bun mienh muoz-doic mbuo maaih ziangh hoc bieqc daaih caux yie juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe, zatv share camv deix. Naaiv yie gorngv wuov share caux mingh bun ninh mbuo maaih deix maiv kungx mingh ndeic zoux gong fai mingh haaix oc, maaih deix yaac mbuo Iu-Mienh maiv haih doqc nzaangc yaac maaih nyei, yaac bun mbuo haih koi duqv nqoi yiem ninh mbuo điện thoại, yiem ninh mbuo phone, yiem ninh mbuo โทรศัพท์, bun ninh mbuo maaih buonc caux mbuo juangc nyei hoqc Ging-Sou yiem naaiv, bun haaix dauh haiz liuz naaiv deix Ging-Sou waac, naaiv deix Ging-Sou waac haih orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh zorqv duqv cuotv ninh you nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz-doic. Nqa'haav laai naaiv mienh muoz-doic, yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuoqc naaiv, bun mbuo yietc dauh dauh sin zaangc wangc siangx. Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang mbuo doqc bieqc Lomaa Sou oc. Nqa'haav laai naaiv, yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuoqc naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv oc.